Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil mun'imi ala man a'ta'a ilallah wattaba'a ridha. Arsalahu basyira wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi'idnihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usini wa iyyakum bi taqwallah faqad faza fawzan 'azim. Laqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim ba'da na'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Allahumma arhamna bil Qur'an. Hadirin jamaah salat subuh Masjid Al-Huda ingkang diperahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kula panjenengan sami kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena pada kesempatan yang penuh berkah ini Allah masih takdirkan kita untuk bisa mengawali hari kita dengan amalan ibadah yang sangat mulia ini. Dan mudah-mudahan apa yang tengah kita lakukan ini merupakan awal yang baik untuk mengawali hari kita, hari ini, hari besok, dan selanjutnya. Kita telah melakukan satu amalan yang sangat mulia dalam pandangan Allah dan Rasul-Nya. Selain kita telah melaksanakan sholat subuh dengan berjamaah, kita lanjutkan dengan bermujalasatul ilmi, dengan bermajlis ilmu ingkang kados mekaten. Sungguh niki merupakan hal ingkang sangat mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala. Hanya orang-orang yang menginginkan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala, pahala yang melimpah dari Allah Subhanahu wa taala, orang yang mau menyempatkan untuk melemparkan guling, untuk melemparkan bantal kita sak perlu memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin, menawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngengentaken datang kula panjenengan sami, jangankan kula panjenengan sami niki melaksanakan salat subuh dengan berjamaah kados ngeten niki kaitanipun kalian pahala. Bahkan salat sunnah pun ingkang sampun kita tindakaken niku wau. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan raka'atai qabla al-fajr ahabbu minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat qabliyah fajar ingkang sampun kita tindakaken niku wau, qabliyah subuh, terusipun Rasulullah ahabbu minad dunya wa ma fiha. Lebih saya cintai daripada dunia dan seisinya. Wa fi riwayatin khairu minad dunya wa ma fiha. Lebih baik daripada dunia dan seisinya. Subhanallah. Ya.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang paling paham tentang nopo ingkang dipun janjiaken kalian Allah Subhanahu wa taala dalam setiap amalan ingkang kita tindakaken. Rasulullah ngendika kados ngoten niku para hadirin. 2 rakaat qabliyah subuh ingkang sampun kita tindakaken niku wau khairum minad dunya wa ma fiha. Nilai ini pun di hadapan Allah Subhanahu wa taala lebih baik daripada dunia dan seisinya. Mila para hadirin, orang yang paling kaya di antara kula panjenengan sami niki menurut kesimpulan kula mengamati saking hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku wau inggih menika orang yang menyempatkan untuk melaksanakan sholat qabliyah subuh, lebih-lebih melaksanakan sholat subuhnya. Coba hadirin, 2 rakaat qabliyah subuh khairun minad dunya wa ma fiha, lebih baik daripada dunia dan seisinya. Bagaimana kalau setiap hari kula panjenengan sami niki tidak akan qabliyah subuh? Subhanallah. Ila leres menawi Allah Subhanahu wa taala menyatakan, "Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahun huwa khairul lakum mimma yajma'un." Katakanlah Muhammad, ingatkan kepada umatmu, bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Dengan karunia Allah yang demikian ini, Nawi Al-Imam Ibnu Katsir menjelaskan tentang bifadlillahi wa birahmatihi adalah dengan hidayatul haq, dengan hidayatul iman wal Islam. Karena sebab hidayah Allah Subhanahu wa taala ingkang saged menuntun kula panjenengan sami untuk bisa melaksanakan amalan sholih, wabil khusus adalah amalan awal setiap hari kita inggih menika salat subuh dengan segala rangkaiannya. Niku fadlillah, niku rahmatillah. Itu adalah karunia Allah. Itu adalah rahmat Allah Subhanahu wa taala ingkang Allah karuniakan datang kula panjenengan sami. Terusipun Allah Subhanahu wa taala, fabidzalika falyafrahu. Maka dengan karunia yang demikian itu hendaklah kalian itu bergembira, berbahagia. Hadirin, boten wonten kanggenipun tiyang mukmin ingkang paling membahagiakan, ingkang lebih membahagiakan, menyenangkan hati seorang mukmin kula panjenengan sami, melebihi bahagianya, senangnya hati kita setiap kali tiang mukmin menika saged menunaikan kewajiban datang Allah Subhanahu wa taala. Saged melaksanakan kewajibanipun datang Allah Subhanahu wa taala. Saged menggugurkan kewajibanipun datang Allah Subhanahu wa taala. Niku perasaan kanggenipun tiang mukmin paling membahagiakan, paling memuaskan. Kados dening para hadirin kula panjenengan sami menawi hari menika, saat menika sampun saged menunaikan salat subuh niki plong-punan. Justru menawi kula panjenengan sami niki nek tiyang niku imane sehat, ketika pada saatnya, pada waktunya sudah tiba, menawi kula panjenengan sami niki tesih menunda-nunda dereng melaksanakan kewajiban kita ingkang arupi salat-salat menika, maka hati orang mukmin menika gundah, seolah-olah gadah utang sing dereng terbayarkan. Kados ngoten niku. Bahkan lebih menggoda hati. Lebih napa? Lebih niki menggundahkan hati. Melebihi kula panjenengan sami niki gadah utang tetangga. Nalika kula panjenengan sami niki tasih dereng menunaikan kewajiban kita datang Allah Subhanahu wa taala. Iki gurung salat ya, gurung salat. Niki biasanya gundah. Maka ketika kula panjenengan sami niki sampun saged menunaikan kewajiban, itu merupakan kebahagiaan tersendiri. Mila leres daripun Allah Subhanahu wa taala, fabidzalika falyafrahu. Maka hendaklah kalian berbahagia, bersenang hati setiap kali kula panjenengan sami niki mendapatkan fadlillah wa birahmati. Mboten cukup niku para hadirin, Allah Subhanahu wa taala ngendika, wa khairul lakum mimma yajma'un. Rahmat Allah
Fadilah Allah ingkang sampun dipun paringaken dhateng kula panjenengan sami niku wau lebih baik daripada mimma yajma'un, daripada apa-apa yang sudah kalian kumpulkan yang berupa harta kekayaan. Ngoten niku para hadirin. Allah memberikan kabar gembira datang kula panjenengan. Mila sepindah malih para hadirin, wajib hukumipun kula panjenengan sami niki bersyukur datang Allah setiap kali kula panjenengan sami niki mendapatkan fadlillahi wa birahmati, mendapatkan karunia Allah dan rahmat Allah yang berupa sakit menunaikan kewajiban kita datang Allah Subhanahu wa taala. Kados dening napa ingkang sampun kita tindakaken insyaallah. Hadirin jamaah salat subuh Masjid Al-Huda Sukorejo ingkang diperahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Lebih saking menika para hadirin, kula panjenengan sami saged nindakaken sakbakdanipun salat qobliyah, salat subuh pun para hadirin tidak kalah besarnya pahala dipun bandingaken kalian salat qobliyah ingkang sunnah menika. Tentu kula panjenengan sami niki menawi memahami tentang tertib hukumipun, menawi sunnahipun mawon kados ngoten niku pahalane, napa malih sing wajib, napa malih sing wajib, tentu lebih besar pahalanya, lebih afdal, lebih utama dipun bandingkan ingkang sunnah-sunnah. Niki juga merupakan fadlillahi wa birahmatihi ingkang patut kula panjenengan sami niki bergembira. Boten cukup niku para hadirin, kula ugi ingetaken bahwa kebahagiaan kula panjenengan sami di pagi hari menika kita lajengaken kalian sakbakdanipun salat kita bisa duduk-duduk di dalam majelis ilmu, bermujalasatul ilmi, bermajelis ilmu kados ingkang saat menika kula panjenengan sami tindakaken. Hadirin, kehadiran kula panjenengan sami teng gini majelis-majelis ilmu ingkang kados mekaten ingkang ten pundi Rasulullah SAW pernah memberikan keterangan datang kula panjenengan sami, jika kalian lewat taman-taman surga maka hendaklah kalian mampir. Terus Rasulullah, para sahabat tanya, ya Rasulullah, wa ma riyadul jannah, napa menika taman-taman surga? Inggih menika majelis-majelis ilmu. Insyaallah majelis ingkang ten pundi di sana dipun bahas tentang ayat-ayat Al-Qur'an, sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang saged dadosaken kula panjenengan sami niki lebih meningkat di dalam tafaqquh fiddin. Niki para hadirin kula panjenengan sami terusipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengah berada di riyadul jannah, di taman-taman surga insyaallah. Keranten menika para hadirin kula panjenengan sami dipun dawaken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis. Rasulullah ngendika, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuna bainahum. Tidaklah suatu kaum ketika mereka berkumpul fi baitin min buyutillah, bisa duduk-duduk di dalam salah satu baitullah. Jadi masjid menika para hadirin niku dipun sebut kalian Rasulullah baitullah. Terus baitullah niku Ka'bah baitullah nggih. Dipun sebut baitullah masjid-masjid ingkang di mana dipun bangun semata-mata untuk tempat ibadah datang Allah Subhanahu wa taala niku nggih dipun sebut baitullah. Terus dipun Rasulullah SAW fi baitin min buyutillah, mereka duduk-duduk di dalam salah satu baitullah dalam rangka yatluna kitab Allah. Di sana dibacakan ayat-ayat Allah. Wa yatadarasuna bainahum, dan mereka menderes mengkaji terhadap ayat-ayat Allah. Lapa terusipun Rasulullah SAW, illa nazalat alaihimus sakinah, kecuali Allah akan turunkan sakinah, ketenangan, ketentraman hati di dalam hatinya orang-orang yang berada di dalam majelis itu. Janji Rasulullah SAW berhadir.
Keranten napa para hadirin kula panjenengan sami niki saged tenang tentram hati kita. Selain itu adalah merupakan limpahan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Adalah juga kula panjenengan sami saged ngraosaken para hadirin. Ketika hati kita kundah, kita hadir di dalam majelis ta'lim, majelis-majelis ilmu, disampaikan nasihat-nasihat, mau'idhah ingkang saged menenteramkan hati kita. Sehingga seolah-olah masalah yang besar yang tengah kita hadapi akan selesai dengan nasihat-nasihat, akan meredam dengan nasihat-nasihat itu. Niku para hadirin. Maka Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan sakinah, illa nazalat alaihim sakinah wa ghasyatumur rahmah, terusipun Rasulullah SAW. Dan Allah akan curahkan rahmat kepada orang-orang yang berada di dalam majelis ta'lim itu. Subhanallah. Niki para hadirin, insyaallah menawi kula panjenengan sami niki hadir di dalam majelis menika ikhlas semata-mata ibtigha mardhatillah, mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Dan kula panjenengan sami niki tidaklah hadir duduk di dalam majelis ini semata-mata untuk mencari ridha Allah, untuk mendapatkan ilmu ingkang bermanfaat. Maka Allah Subhanahu wa taala akan curahkan rahmat datang tiang-tiang ingkang kados mekaten. Insyaallah. Lan salajengipun Rasulullah SAW ngendika, wa hafatumul malaikah, dan para malaikat akan membentangkan sayapnya sak perlu napa? Sak perlu melindungi datang setiap orang ingkang hadir teng kene majelis taklim menika. Dalam riwayat lain Rasulullah SAW menyatakan para malaikat pada membentangkan sayapnya untuk memberikan perlindungan kepada orang-orang yang hadir di dalam majelis ilmu, ridhom bima yatlub, karena orang-orang itu ridho terhadap apa yang dia cari ingkang arupi ilmu syar'i, ingkang arupi ilmu menika. Niki janjinipun Rasulullah SAW. Boten cukup niku para hadirin. Ingkang nomor sekawan, wa dzakarallahu fi man indah, dan Allah akan menyebut-nyebut, membanggakan orang-orang yang purun hadir di dalam majelis taklim menika fi man indah, di hadapan para malaikatnya, di hadapan penduduk langit. Hadirin jemaah kemeng, sinten tiyangipun ingkang boten remen menawi nama kita menika dipun sebut-sebut kalian Allah, dibanggakan oleh Allah di hadapan para malaikatnya. Jangankan para hadirin nama kita menika dipun sebut kalian Allah. Nama kita menika para hadirin menawi di khalayak umum, di hadapan manusia, kemudian disebut nama kita oleh orang yang penting, irangan menika Pak Lurah, Pak Camat, utawi Pak Bupati napa neh, Pak Presiden, si fulan. Kita dibanggakan karena prestasi kula panjenengan sami. Bangga kita para hadirin, seneng hati kita. Niki nembih kula panjenengan sami niki disebut-sebut nama kita oleh manusia. Napa malih menawi nama kita menika dipun sebut-sebut kalian Allah Subhanahu wa taala. Wa dzakarallahu fi man 'inda. Allah menyebutkan nama-nama kita di hadapan para malaikatnya. Allah membanggakan hamba-hambanya ingkang senantiasa melazimi majelis-majelis ilmu menika. Niki para hadirin, hal ingkang saged kula panjenengan sami niki fahami. Sebab para hadirin jamaah kang mulya, ingkang kados mekaten menika perlu kula panjenengan sami niki mangertos supados napa? Supados kula panjenengan sami niki semakin bersemangat, semakin memahami tentang fadilah, keutamaan napa ingkang kula panjenengan sami tindakaken menika. Keranten menika para hadirin, bermajelis ilmu ingkang kados mekaten menika merupakan hal ingkang harus dilakukan bagi setiap muslim. Sebab para hadirin jamaah kemuliaan, menawi seseorang menika menginginkan perubahan dalam kehidupannya menjadi lebih baik, maka tidak ada jalan lain kecuali adalah menapaki jalan untuk mendatangkan ilmu. Mila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika,
may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sinten tiyangipun ingkang dipun kersakaken kalian Allah Subhanahu wa taala dados tiyang ingkang sae napa terusipun Rasulullah yufaqihu fiddin, maka Allah akan fahamkan orang itu terhadap ilmu din, terhadap ilmu agama, akan dicerahkan oleh Allah dengan ilmu agama itu, akan dibimbing oleh Allah dengan ilmu agama. Pamilah para hadirin jamaah yang mulia, hal ingkang saged memberikan perubahan besar dalam kehidupan setiap orang yang lebih baik adalah melalui hidayatul ilmi, ya, utawi hidayatul irsyad, melalui ilmu. Keranten ilmu menika para hadirin ingkang saged menuntun seseorang, memberikan perubahan, ya, memberikan pencerahan seseorang di jalan ingkang lebih baik. Berapa banyak para hadirin kisah ingkang kula panjenengan sami niki saged ambil bahwa perubahan itu memang betul-betul dibangun berawal dari ilmu. Bila leres menawi Imam Al-Bukhari, beliau mengawali dalam kitabnya itu bab tentang al-ilmu qabla al-amal, ilmu sebelum beramal. Keranten apa? Al-ilmu imamul amal. Keranten ilmu itu adalah imamnya amal. Karena ilmu itu adalah yang membimbing datang amal kita. Akan beramal bagaimana kalau panjenengan sami niki sangat bergantung datang ilmu kita. Nek kapan tiyang niku belajar tentang ilmu hitam, kemudian dia beramal dengan amalan yang hitam, pantas. Sebab napa? Al-ilmu imamul amal. Ilmu itu adalah imamnya amal. Amal itu mengikuti datang imamnya. Ilmu ini piye? Kados ngoten niku para hadirin. Kula panjenengan sami mengikuti dalam tarikh perjalanan kehidupan kaum muslimin sejak zaman Rasulullah SAW, dan banyak dialami oleh para sahabat Rasulullah SAW, termasuk salah satu di antara ingkang insya Allah kula panjenengan sami niki boten lewat kisah menika, inggih menika kisahnya seorang Amirul Mukminin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Bagaimana ketika beliau masih jahiliyah, para hadirin, bagaimana ketika perjalanan Umar ibn Khattab masih belum mendapatkan bimbingan ilmu. Beliau adalah termasuk orang yang luar biasa dalam hal kerusakannya. Dosa apa yang tidak pernah dia lakukan? Dosa yang paling besar inggih menika dosa al-isyraku billah, syirik datang Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai macam bentuk kesyirikannya, sampun lunas dipun tidak akan para hadirin. Bahkan dalam satu kisah dipun ceritakan suatu ketika Umar bin Khattab kadang menangis, setelah menangis kadang tertawa sendiri, menangis sendiri, tertawa sendiri. Ketika dipun tanya, wahai Amirul Mukminin, lan apa jenengan kok kalau tingali kadang-kadang nangis dewi, kadang-kadang tertawa, nopo ingkang dadosaken panjenengan kados ngoten niku? Hadirin para hadirin, Umar ibn Khattab bercerita bahwa ketika beliau menangis, beliau teringat bagaimana kebodohannya sampai menghantarkan beliau tega membunuh anaknya dengan cara mengubur hidup-hidup. Dia menangis karena sebab dosanya, kebodohannya ingkang kados mekaten. Keranten kejahiliannya terhadap persoalan ini. Ketika tertawa, beliau bercerita, bagaimana bisa seorang hamba kemudian dia bisa memakan Tuhannya sendiri. Terus beliau ini kalau mau mengadakan bepergian, karena termasuk orang yang taat beribadah dari kalangan musyrikin, beliau membuat patung roti. Patung roti menika
menawi piyambakipun menika tengah safar dipun gotong para hadirin. Menawi kehabisan bekal kanten patung menika saking roti. Sakbadanipun patung menika dipun sembah, daripada lapar maka dicuil kupinge, irunge, ngantos telas para hadirin, kepalanya juga dimakan. Coba, akal siapa yang bisa menerima ingkang kados mekaten menika? Dia ketawa, alangkah bodohnya dirinya itu. Sampai kemudian Tuhan pun dimakan. Loh niki para hadirin, kebodohan yang mana? Tetapi para hadirin jamaah sekalian, dengan hidayatul ilmi, dengan ilmu yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, memberikan pencerahan dalam kehidupan Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Dan berapa banyak manusia yang demikian ini mempunyai perjalanan kehidupan. Mila para hadirin jamaah sekalian, menawi kula panjenengan sami menginginkan untuk mendapatkan kehidupan yang lebih baik, tentu lebih baik menikah dalam ukuran Allah dan Rasulnya. Untuk mendapatkan pencerahan dalam kehidupan kula panjenengan sami, maka tidak ada jalan lain kecuali adalah dengan meniti ilmu. Ya. Dengan hadir di dalam majelis ilmu, mengkaji ilmu syar'i, karena itulah yang akan bisa membimbing untuk mengarahkan kehidupan kita dalam kehidupan ingkang langkung sae. Napa malih para hadirin, menawi Rasulullah SAW ngendika, man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sinten tiyangipun ingkang purun menapaki jalan untuk mendapatkan ilmu, maka Allah akan mudahkan jalannya ke dalam surga. Hadirin jamaah sekalian, tidak ada satupun jalan untuk bisa menyampaikan kula panjenengan sami teng kene jannahipun Allah kecuali jalan menika membutuhkan ilmu para hadirin. Tidak ada satupun amalan engkang bisa menghantarkan kula panjenengan sami niki masuk ke dalam surga kecuali amalan menika membutuhkan ilmu para hadirin. Mana ada amalan kula panjenengan sami tiang-tiang mukmin menika engkang tidak butuh ilmu. Sedaya menika membutuhkan ilmu para hadirin. Kula panjenengan sami dalam melaksanakan amal ibadah, ta'abbud datang Allah Subhanahu wa taala, salat butuh ilmu para hadirin. Puasa wonten fikihnya. Fikih puasa. Bahkan haji sekalipun boten sembarang haji para hadirin. Sedaya menika sampun dipun tata manasiknya kalian Allah Subhanahu kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedaya menika butuh ilmu. Bahkan dalam kehidupan sosial kemasyarakatan para hadirin. Kalau panjenengan sami niki berumah tangga, bagaimana mendidik anak, mendidik istri, sedaya menika sampun dipun tuntunaken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedaya menika membutuhkan ilmu para hadirin. Ya. Kenanten menika sinten tiyangipun ingkang ingin masuk ke dalam jannah, maka jalannya adalah dengan ilmu. Karena niku para tidak ada satu amalan yang bisa menghantarkan kula panjenengan saking sami niki mlebet ten gene jannahipun Allah kecuali membutuhkan ilmu. Karena menika para hadirin, berapa banyak kita mendapati dawuh dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menuntunkan datang kula panjenengan sami ingkang mentahrid kita, memberikan semangat datang kula panjenengan sami untuk senantiasa semangat di dalam thalabul ilmi, semangat di dalam mencari ilmu. Karena ilmu adalah merupakan poros untuk mendapatkan perubahan. Ya. Bahkan kula panjenengan sami niki para hadirin dalam amalan-amalan keseharian, baik menika ingkang kaitanipun kalian ten gene kamar mandi sekalipun niku wonten tuntunan saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wonten ilmune para hadirin. Mila para hadirin jamaah kamunya. Imam Ahmad bin Hanbal beliau pernah mengingatkan datang kula panjenengan sami.
An-nasu akhwaju ilal ilmi minat ta'am wasyarab. Janjane kula panjenengan sami menungso niki akhwaju ilal ilmi minat ta'am wasyarab. Kebutuhan kula panjenengan sami datang ilmu menika lebih dipun bandingaken kalian kebutuhan kita terhadap makan dan minum. Terus kebutuhan kula panjenengan sami niki kalian ilmu niki mboten saged dipun tunda-tunda purahan. Terusipun Imam Ahmad, kula panjenengan sami niki lho butuh makan niku paling sehari semalam niku marrataini aw thalatan. 2 kali atau 3 kali mawon kula panjenengan sami niki makan dalam setiap hari itu. Tidak akan lebih. Menawi kula panjenengan sami niki makan 4 kali niku kadang pun boten cukup ini madaran kita menika. Paling marrataini aw thalatan. Tetapi kebutuhan kula panjenengan sami terhadap ilmu kula waktin kula saatin. Kebutuhan kita terhadap ilmu setiap waktu, setiap saat. Setiap amal ingkang dipun tidak akan kalian seorang muslim, seorang mukmin, setiap itu juga dia membutuhkan ilmu. Mulai dari tidur sampai bangun tidur, sedaya menika wonten ilmu nih. Dan ilmu mriki ingkang dimaksud adalah ilmu syar'i. Karena ilmu yang sesungguhnya adalah ilmu yang dikatakan ilmu yang sesungguhnya adalah apa yang datang dari Allah dan Rasulnya. Al-Quran dan Sunnah adalah sumber dari segala sumber ilmu. Niki para hadirin. Jadi ilmu ingkang dipun maksud di dalam keterangan hadis-hadis Rasulullah SAW utawi keterangan para ulama termasuk Imam Ahmad bin Hanbal ingkang kados mekaten menika akhwaju ilal ilmi adalah ilmu syar'i ingkang dipun maksud. Ya. Ilmu syar'i. Karena tidak ada satupun dalam pernik-pernik kehidupan seorang muslim kecuali sedaya menika membutuhkan ilmu. Nah, niki para hadirin. Kula panjenengan sami niki menawi umur kita dipun takdir kalian Allah 100 tahun. Umpami sejak kecil kula panjenengan sami niki sampun memulai untuk talabul ilmi, untuk mencari ilmu sampai kita wafat, ilmu Islam tidak akan pernah sempurna kita kuasai. Menawi kalau panjenengan sami niki belajar sejak kecil sampai umur 100 tahun. Full usia kita menika kita pakai untuk apa? Untuk belajar ilmu. Sebagaimana kita mendapati para ulama-ulama kita, para imam-imam madhab yang dengan jasa beliau, dengan ilmu yang beliau tulis sampai kepada kita dan bisa membimbing kita menikah. Termasuk Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Hanifah dan imam-imam lintunipun. Engkang berkat jasa mereka, ya, ilmu itu sampai kepada kita. Kita bisa membaca karya-karya beliau, betapa luasnya ilmu. Syekhul Islam Al-Imam Ibnu Taimiyah, ya. Luar biasa berhadirin. Napa malih menawi kula panjenengan sami niki para hadirin, kita dipun paring usia ingkang pendek, ya. Paling-paling terusipun Rasulullah a'maru ummati baina sittina wa sab'in. Umur umatku iku paling-paling ya 70 tahun, 70 tahun ngoten mawon gitu. Iki rata-rata umure umat Rasulullah SAW. Jadi panjenengan pun apa niki? Pun ngelamun kepingin duwe umur sampai 1000 tahun. Niku mboten sunnah. Terusipun Rasulullah a'maru ummati baina sittina was sab'in. Umur umatku niku di antara 60 70 nih kapang normal niki. Menawi itiba datang Rasulullah SAW sudah 3 tahun mawon. Tapi lho para hadirin menawi kula panjenengan sami niki sampun mendekati semakin dekat datang umur kados ngoten niku swidaan 70 kok siap-siap. Nggih. Ampun GR kula panjenengan sami 100 tahun kas. Mboten para hadirin. Kudu siap-siap. Nah niki para hadirin. Kula mboten medeni. Tapi napa? Niki sampun merupakan sunnatullah, nggih. Sunnatullah. Rasulullah SAW sampun memberikan peringatan kados ngoten. Napa persiapan kita? Fatazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Bekal
ingkang perlu kita siapkan, dan sebaik-baik bekal persiapan kita untuk menghadap Allah boten wonten gitu kecuali napa ketakwaan kita. Napa takwa menika? Imtithalu awamirillah wajtinabu nawahihi, melaksanakan perintah-perintahipun Allah, napa ingkang menjadi perintahipun Allah, ma amarallah kita laksanakan, dan menjauhi mana Allah, menjauhi napa ingkang menjadi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Niku mawon intine bekal kita menika, takwa menika. Niki kados ngoten. Nah, napa malih para hadirin menawi umur kita niki umur ingkang pendek, kemudian kula panjenengan sami niki tidak menyempatkan untuk mencari ilmu, untuk menambah, memperbaiki kehidupan kita dengan ilmu. Bahkan kadang kula panjenengan sami niki jangankan setiap hari untuk mengkaji ilmu Allah, kadang-kadang pengajian ingkang kados mekaten hanya beberapa menit niki, paling sak jam mawon mboten niki. Dalam satu minggu, dalam satu pekan kula panjenengan sami kadang-kadang absen. Nah tekon di terusan. Kebutuhan ilmu kita menika kita suplai saking pundi para hadirin. Nah niki para hadirin. Menawi kita niki hitung-hitung di antara umur kita dalam satu hari berapa ilmu ingkang sampun kita kaji dateng dari ilmu syar'i menika. Nah kadang-kadang alhamdulillah kita niki tasih dipun paringi napa niki kesempatan kalian napa niki konco-konco takmir untuk mengadakan kajian ingkang kados mekaten. Masya Allah, penting sangat para hadirin, penting sangat. Ahad pagi menika teng pundi-pundi tengah dipun adakan, meskipun dalam bentuknya ingkang kados mekaten. Tapi insya Allah, jadi napa niki menawi kula panjenengan sami niki kaidah usulipun ma la yudrikul kulluh la yutraku kulluh. Apa-apa yang tidak bisa kita dapatkan secara keseluruhan, ojo ditinggal noblas. Napa maksudnya? Senajan kita niki mboten saged mengkaji dengan intensif ilmu syar'i menika, ilmu keislaman menika secara full, daripada gak iso menisane gak blas nggih mboten kados ngoten niku. La yutraku kullu. Ojo ditinggalno kabeh. Nah, apa sing ana niki mawon para hadirin kita lazimi, kita betul-betul ugemi, kita istiqomahi insyaallah. Terusipun Rasulullah SAW ahabul a'mal ilallahi napa niki? Amal ingkang lebih dipun cintai kalian Allah Subhanahu wa taala inggih menika amalan ingkang istiqomah wa in qalla. Amalan ingkang istiqomah wa in qalla meskipun sedikit. Tetapi menawi amalan menika dipun tindakaken secara istiqomah, insyaallah lebih dipun cintai kalian Allah Subhanahu wa taala daripada amalan ingkang banyak tetapi mboten istiqomah. Nah, kados dening di dalam masalah thalabul ilmi ini mencari ilmu meskipun dalam bentuknya kados ngeten niki para. Kula mengajak diri kula piyambak ugi dhateng para jamaah sedaya napa ingkang sampun wonten niki monggo kita istiqomah. Kita sempatkan saestu. Kadang-kadang nafsu kita, hati kita menika porken diri kita menika perlu kita paksa. Perlu kita tundukkan dalam rangka untuk mengikuti amal kebaikan. Mau kita para hadirin terhadap amalan-amalan kados ngeten niki napa malih panjenengan sing boten biasa duduk-duduk lama kados ngeten kesuwen kabeh niki nang. Kados ngoten kok dituruti ngoten ati kita. Pramila para hadirin ten merikulah makna as-sabru, sabar di dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Sabar ini kan wonten 3. Para ulama menjelaskan dulu. Sabar ingkang nomor setunggal adalah sabar di dalam melaksanakan perintah Allah. Nah niki. Kita niki sabar di dalam melaksanakan perintah Allah. Setiap perintah Allah tidak akan mungkin kula panjenengan sami niki bisa melaksanakannya kecuali dengan kesabaran yang tinggi. Hadirin panjenengan hadir melaksanakan napa niki salat subuh dengan berjamaah menika. Nek mboten sabar-sabane panjenengan mboten kelakon para hadirin. Kok tiyang mboten sabar enak turu. Enak turu nggih. Ampun. Enak turu nih. Enak turu nih para hadirin daripada napa? Daripada datang ingkang kados mekaten menika. Nek gak sabar.
Ingkang nomor kali inggih menika sabar di dalam menjauhi laranganipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor 3 adalah sabar di dalam menerima musibah saking Allah Subhanahu wa taala. Nah niki para hadirin, kula panjenengan sami kados ngeten niki butuh kesabaran. Engko se engko dhisik. Ngantuk-ngantuk engko dhisik. Tidak ada setiap amalan ibadah ingkang kita tidak akan kecuali di sana ada kesabaran baru terlaksana para hadirin. Kados dening ingkang saat menika kita tindakan. Nah niki para hadirin nasihat ugi kanggenipun kula pribadi pidhateng para jamaah sedaya. Kita senantiasa untuk menjadi orang-orang yang bersabar, sabar terutama di dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi yang pramila para hadirin sama kemudian dengan kesabaran menika kita saged istiqomah. Kita saged istiqomah. Meskipun dalam amalan dalam satu pekan kados ngeten niki hanya sekali niki insyaallah para hadirin menawi kula panjenengan sami niki istiqomah. Meskipun kula panjenengan sami niki tidak mendapatkan keseluruhan ilmu ingkang dipun sampaikan setiap penceramah, tetapi paling tidak para hadirin kula panjenengan sami telah mendapatkan fadilah, keutamaan duduk-duduk di dalam majelis ilmu. Kados menapa ingkang dipun informasiaken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika nggih. Illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiatumur rahmah wa khafatumul indah wa dzakarallahu fi wa khafatumul malaikah wa dzakarallahu fiman indah. Niku fadilah-fadilah keutamaan-keutamaan ingkang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabarkan datang kula panjenengan sami. Datang sinten? Insyaallah datang kula panjenengan sami. Nggih. Ingkang saat menika tengah duduk-duduk di dalam majelis ingkang kados menapa ingkang dipun dawuhaken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, makaten para hadirin sedikit ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi sedikit menika bisa memberikan manfaat kanggenipun kula panjenengan sami. Dan akhiripun monggo kita akhiri kalian sareng-sareng kita memohon datang Allah, berdoa datang Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i min wal amwat wa ya qadil hajat. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashina wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'adina waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khairin waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adzabil akhirah. Allahumma qsim lana min khasyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'syatik wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak wa minal yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ibad dunya wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaitana waj'alhu waritha minna waj'al fa'rana 'ala man dhalamana wansurna 'ala man 'adana wa la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'alid dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والحمد لله رب العالمين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.